Bueno, estamos acá bien temprano, un Viernes Santo, en la costa de Corrientes. La Estoy costanera. con mi compañero de pesca acá. Trajimos la carnada mágica, Hay comida para el perro. comida para perros, pero el gato también, el pescado también come. Vamos a probar, vamos a ver si sale. No. Bastián está haciendo unos bollitos de plastilina, también la vamos a tirar con eso. Y vamos a ver qué pasa. Esta es la carnada mágica. Vamos al suelo y van así. No le tenía fe a esta carnada, pero tiene mucho éxito. Hace muchos años que pesco y la verdad que nunca le probé con esto, pero me dijeron que da muy buenos resultados. Esta carnada apareció desde que Cristian, que tiene su canal de pesca urbana, Cristian le hizo famoso y ahora todos utilizan la carnada mágica. Así que gracias a Cristian por el dato. Se están quedando sin alimento los gatos, pero bueno, por una buena causa. Ahí está, así queda el suelo, Como una lombriz. como una lombriz. Córtalo. Bueno, ya están las dos cañas en el agua, esperando el pique, no me llama. Aquí está el pique. ¿A dónde está el pique? No, arrancó el pique. De red tiro, entonces tenía que tirar para el otro lado. Allá está el puente General Belgrano y acá está el pique. Vamos a ver qué será. Un 100 pies. Acá.
¿Quién le habrá contado los pies? Pero es bastante Ahí pequeño. hay otro. Bueno, vamos con la primera captura. Con la primera El captura. primer enganche todavía no sacamos, así que no puede ser captura. Bueno, pero no. Aún no estamos sacando. Todavía no sacamos nada. Todavía no sacamos nada, pero ahora sí. Todavía no, si está dentro del agua. Ah, Todavía es pez. No es bueno, pescado. ahí está mi comida en la silleta. Bueno, acá. Ah, pero una boquita. Ahí viene. Un reloj. No es reloj esto. ¿Qué es? Esto se llama Piraña. pacuí. Pacuí. Sí, señor. Ah. Se parece al que pescamos el otro día. Igual, Igual. Cortame la música. Lujo. Ahí para un besito. Bueno, estamos con una captura nueva. Ahora le toca a Basti. ¿Cómo se siente? No se te escapó entonces. Para arriba, tírale. Para arriba, cañale. Ay, sí, sí, sí. Ahí sí se siente. Ay, sí, sí. Ah. Para arriba la caña. No. Para arriba, para arriba, para arriba. Para arriba, para arriba. Sin traer. Ahí está. Eso, grande. Lo voy a llevar poco, si no. Ahora sí. No, se escapó en el tranque. Se nos escapó en el tranque. Y bueno, será la próxima. ¿Se va un mate? A ver cómo sale. Eso. Ahí nomás. Lujo. De primera. ¿Eh? Bonita postal. Y el calor que está haciendo. Vamos a tener que levantar carpa. Bueno amigos, acá estamos mateando con mi hijo Bastian. Acá estamos esperando el pique. Se activó mi cebador de mate. Hace 7 años que compré y ahora recién empezó a funcionar. Está fuerte el sol. Ya está fuerte para el mate. Salió el sol con todo. Así que vamos a tener que ir para la sombra. Vamos a ir un rato al parque. Vamos al parque. Vamos a ir al parque un rato. Se lo tiene merecido mi mateador. Este va a ser un video cortito nomás. Así que será hasta la próxima.